La neige tombait depuis avant le crépuscule, effaçant les routes et adoucissant le monde pour le rendre plus calme et plus dangereux. Et c'est dans ce silence blanc que Nali, une femme autochtone de 22 ans, se tenait pieds nus à la lisière des arbres, son châle raidi par le gel, son souffle formant de fragiles nuages. Elle avait marché jusqu'à ce que la peur et le froid ne fassent plus qu'un, jusqu'à ce que les lumières d'une cabane isolée apparaissent à travers la tempête, comme une promesse à laquelle elle ne croyait pas. Et lorsqu'elle atteignait la porte, les mains tremblant si fort qu'elle pouvait à peine frapper, elle murmura des mots qui semblaient plus petits que sa honte. Puis-je dormir dans votre cabane, monsieur? Il fait un froid glacial dehors. Ne sachant pas si Mercy vivait derrière cette porte ou quelque chose de bien plus froid. La porte s'ouvrit pour révéler Ethan Cole, un cow-boy de 30 ans, grand et large d'épaules, son manteau saupoudré de neige, ses yeux portant la vigilance fatiguée d'un homme qui avait appris à s'attendre à la déception du monde. Il la regarda lentement, ses doigts gelés, la façon dont elle se tenait droite, même en tremblant, la dignité tranquille que la douleur n'avait pas encore brisée. Et pendant un moment, il ne dit rien du tout. Le vent hurlait derrière elle comme une menace impatiente de se réaliser. Et quelque chose se serra dans la poitrine d'Ethan lorsqu'il s'écarta pour ouvrir la porte plus largement, sachant que la gentillesse avait toujours un prix dans un endroit comme celui-ci. À l'intérieur de la cabane, ça sentait la fumée de bois et le marc de café, et Niali resta sur le seuil, comme si elle craignait que la chaleur ne l'accuse de quelque chose. Elle baissa les yeux, les épaules crispées, prête à essuyer un refus, même après que la porte se fut refermée derrière elle. Ethan jeta une autre bûche dans le feu, dont les flammes s'embrasèrent comme surprise par la présence d'un invité, et lui offrit une couverture sans toucher sa main, car certaines distances étaient sacrées. Elle s'assit près de l'âtre, se réchauffant lentement, consciente que la sécurité était fragile ici, et tandis que la neige s'épaississait contre les fenêtres, tous deux se demandèrent combien de temps cette fragilité pourrait durer. Au matin, la tempête n'avait pas cessé et la ville l'avait déjà remarqué. La nouvelle se propageait plus vite que les chevaux dans les endroits où le jugement était un passe-temps, et lorsque Ethan partit chercher des provisions, le shérif le regardait déjà d'un œil méfiant. Le shérif Amos Harlan s'appuya contre le poteau devant le magasin général et parla doucement, ce qui était toujours pire, disant à Ethan que la femme indigène n'avait pas sa place ici, que les ennuis suivaient son espèce, que la ville serait plus calme sans elle. Ethan écoutait sans discuter, la mâchoire serrée, sachant que le silence pouvait être une forme de résistance, mais se demandant combien de temps il tiendrait. Nieli sentait la froideur de la ville même de l'intérieur de la cabane. Quand elle marchait jusqu'au ruisseau pour se laver, les conversations s'arrêtaient. Quand elle passait devant l'église, les yeux la suivaient comme des accusations. Elle retournait chaque fois à la cabane le dos droit, balayant la neige des marches, préparant des repas simples avec le peu qu'elle avait, refusant de ressembler à quelqu'un qui avait besoin de mendier pour exister. La nuit, elle s'asseyait près du feu, raccommodant le manteau d'Ethan avec des poings soignés, et il faisait semblant de ne pas regarder la façon dont ses mains bougeaient avec une grâce experte, tous deux conscients que cette proximité devenait dangereuse. Un soir, après qu'une tempête eut plongé le monde au-delà de la cabane dans le silence, Ethan déposa un paquet sur le lit de Nieli, une robe en laine épaisse, des gants doux et une écharpe, qui portaient encore le parfum léger du magasin et de son choix minutieux, puis il se détourna sans un mot, comme s'il craignait que la gratitude ne les mette tous deux mal à l'aise. Nieli tendit la main vers le tissu avec des doigts tremblants, le touchant comme s'il allait disparaître sous ses mains, la poitrine serrée par un sentiment qu'elle ne savait nommer. Plus tard, elle prépara du café et lui apporta une tasse, qu'elle lui offrit avec un sourire timide et lumineux qui le réchauffa plus profondément que le feu n'aurait jamais pu le faire. Ils s'assirent alors ensemble, les genoux se frôlant presque, partageant un silence qui semblait intime plutôt que vide, un silence qui invitait à l'émerveillement plutôt qu'à la peur, tandis qu'à l'extérieur, la neige s'accumulait, effaçant lentement le monde qu'ils avaient connu. C'est lors d'une de ces nuits interminables qu'Ethan, avec une incertitude presque enfantine, fit de la place près de la table et lui demanda si elle voulait danser. Ses bottes étaient maladroites sur le sol, ses pas incertains, et Nieli rit doucement, d'un rire surpris et magnifique, comme si la joie elle-même l'avait oubliée un instant, puis s'était soudainement souvenue d'elle.
Elle bougeait avec légèreté malgré le poids de son passé. Et lorsqu'il la fit tourner trop vite et qu'il faillit en trébucher, il la rattrapa par la taille, instinctivement et avec précaution. Le temps sembla s'arrêter alors qu'ils se tenaient là, assez près pour sentir leur souffle, son cœur battant à tout rompre, son regard se levant pour croiser le sien, et bien qu'ils se soient éloignés l'un de l'autre un instant plus tard, ils savaient tous deux que quelque chose de tendre et d'irrévocable avait été dit sans un seul mot. Les patients de la ville ont craqué le jour où un vol avait été découvert. Des outils avaient disparu de la remise d'un voisin, et les soupçons se sont rapidement portés sur Neely comme s'ils n'attendaient que cela. Le shérif était venu à la cabane avec des hommes derrière lui, parlant à voix basse mais avec fermeté, et a dit à Ethan de la renvoyer avant que la situation ne s'aggrave. Neely se tenait debout, silencieuse, en train de plier ses quelques affaires, le visage calme, ce qui rendait l'injustice encore plus flagrante. Et quand Ethan leur a dit qu'elle resterait jusqu'à ce que la vérité soit connue, le sourire du shérif était mince et menaçant. Cette nuit-là, avant que l'aube n'adoucisse l'obscurité, Neely a essayé de partir, marchant dans la neige avec son petit paquet serré contre sa poitrine, croyant que l'amour signifiait se faire plus petite pour que les autres puissent respirer plus facilement. Le froid lui mordait la peau, mais ce n'était rien comparé à la douleur dans son cœur, son instinct lui disant que rester avait toujours été le choix le plus dangereux. Ethan la rattrapa à la porte, sa voix se brisant dans le silence lorsqu'il lui demanda pourquoi elle pensait que disparaître était le seul moyen de préserver la paix, comme si cette idée même le blessait. Elle répondit sans larmes, car elle avait appris depuis longtemps à survivre sans elle, lui disant que le monde lui avait montré ce qui arrivait aux femmes comme elle, lorsqu'elles s'attardaient là où elles n'étaient pas désirées. La vérité de ces mots s'installa lourdement entre eux, plus tranchante que n'importe quelle accusation, et Ethan sentit quelque chose se briser en lui. Il lui prit alors les mains avec précaution, comme s'il craignait qu'elles ne disparaissent, et lui promit, non pas d'une voix forte ou par un grand serment, mais avec une détermination inébranlable, qu'il la défendrait, qu'il découvrirait la vérité, même si cela lui coûtait la ville, même si cela lui coûtait tout. Il ne le fit pas en levant les poings ou en criant, mais avec une patience à toute épreuve, écoutant là où les autres étaient prompts à accuser, observant là où les autres détournaient le regard, jusqu'à ce que la vérité finisse par éclater au grand jour. Le voleur de rails fut enfin démasqué, le visage baigné de honte, alors que la protection qu'il espérait trouver dans les préjugés s'évanouissait, le laissant petit et indéniablement humain. Le shérif n'avait pas grand-chose à dire lorsque la vérité fut révélée, son silence plus lourd que n'importe quelle excuse, et les yeux de la ville se détournèrent de Neely dans une reconnaissance mal à l'aise, ne sachant pas comment faire face à une femme qui avait supporté leur cruauté et qui était toujours debout. Alors que Neely et Ethan rentraient ensemble à la maison sous la neige qui tombait, leurs pas lents et rapprochés, elle sentit quelque chose au plus profond d'elle-même enfin se détendre. Ce n'était pas le triomphe, ni la satisfaction aiguë d'avoir eu raison, mais quelque chose de bien plus précieux, la reconquête tranquille de la dignité qu'elle avait cru un jour que le monde pouvait lui voler. La neige effleurait doucement ses épaules, et pour la première fois, elle ne la ressentait pas comme un fardeau, mais comme un témoin. L'amour suivit tranquillement après cela, s'insinuant dans leur journée, comme la neige fraîche se pose sur un sol familier, douce, inévitable, transformant tout sans demander à être remarqué. Un soir, près du feu, alors que les flammes murmuraient et que les ombres dansaient sur les murs, Ethan prit enfin la parole, d'une voix basse et sans retenue. Non pas pour faire une grande confession, mais pour révéler une simple vérité qu'il ne pouvait plus porter seul. Il lui dit que la cabane ne lui semblait plus être un refuge sans elle, que chaque recoin était imprégné de sa chaleur même lorsqu'elle était silencieuse, et que l'idée d'une vie sans elle lui semblait plus froide que tous les hivers qu'il avait connus. Neely ne répondit pas par des mots. Elle se pencha plutôt vers lui, posant sa tête contre son épaule, ses doigts trouvant les siens comme s'ils avaient toujours été là. Et dans cette douce intimité, il se sentit compris d'une manière qui lui coupa le souffle. Dehors, la tempête s'apaisait, le vent se calmait, et la neige tombait plus doucement, comme si le monde lui-même s'était arrêté pour écouter un amour enfin assez courageux pour rester. Leur mariage eut lieu au cœur de l'hiver, simple et convenable, sous un ciel pâle et silencieux, tandis que la neige tombait comme une douce bénédiction qui leur était réservée.
Neely portait une robe modeste qui flottait doucement dans le vent, ses cheveux tressés avec amour, chaque mèche témoignant silencieusement du chemin qu'elle avait parcouru pour se tenir là, entière. Ethan se tenait à ses côtés, les mains tremblantes alors qu'il retirait son chapeau, les yeux rivés sur son visage, comme si le monde s'était réduit à ce seul moment fragile. Ils prononçèrent des vœux non pas de grandeur, mais de dévouement, de se protéger mutuellement lorsque les tempêtes reviendraient, de se choisir l'un l'autre lorsque le monde deviendrait cruel ou froid, d'avancer main dans la main, même lorsque le chemin disparaîtrait sous la neige. Quand ils s'embrassèrent, ce fut lentement et avec révérence, rempli de la connaissance tacite de tout ce qu'ils avaient enduré et de tout ce qu'ils promettaient encore de protéger. Le genre de baiser que se donnent seulement deux âmes qui ont déjà survécu ensemble et qui savent. Sans aucun doute, ils le feraient toujours. La vie conjugale se déroulait dans petits moments radieux qui semblaient presque sacrés. Des matins tranquilles où ils partageaient un café dans la même tasse tandis qu'une lumière pâle filtrait à travers les fenêtres givrées, Ethan effleurant les doigts de Neely avec les siens, comme s'il craignait que la journée ne la lui vole. Le soir, ils cuisinaient côte à côte, son rire résonnant doucement et joyeusement lorsque des pétales de fleurs se posaient sur son manteau et il la serrait contre lui juste pour la respirer, comme si la joie elle-même pouvait s'évanouir s'il ne la retenait pas. Il dansait près du feu, lentement, sans se presser, son front reposant contre le sien, chaque pas ressemblant moins à un exercice qu'à une promesse que cette chaleur était réelle et choisie. Les nuits où le froid s'intensifiait, ils s'enveloppaient dans des couvertures et s'asseyaient dehors ensemble, regardant la neige tomber dans un silence infini. La tête de Neely reposait sur son épaule tandis qu'Ethan traçait de doux cercles sur sa paume, aucun des deux n'ayant besoin de mots pour dire qu'ils étaient en sécurité. Parfois, elle lui murmurait qu'elle n'avait jamais imaginé une vie aussi douce, et il lui répondait en embrassant ses cheveux, reconnaissant d'une manière qui lui semblait presque douloureuse. La ville les observait de loin, incertaine et discrètement transformée, comme si elle apprenait que l'amour, lorsqu'il est entretenu avec patience et grâce, peut adoucir même les hivers les plus rigoureux. Des années plus tard, alors que la neige continuait de tomber sans demander la permission et que la lumière de la cabane brillait, chaude et constante, dans l'obscurité, on se souvenait de leur histoire non pas pour les coups de feu ou la gloire, mais pour une seule porte ouverte par une nuit glaciale et un choix fait avec des mains tremblantes, mais un cœur intrépide. Elle vivait dans les choses tranquilles, la façon dont la lumière ne s'éteignait jamais en hiver, la façon dont deux ombres bougeaient toujours ensemble derrière la fenêtre, la façon dont les rires flottaient parfois dans la neige comme une bénédiction. Et si vous écoutez attentivement, vraiment attentivement, vous pouvez l'entendre dans le vent qui souffle à travers les pins, murmurant que l'amour arrive rarement bruyamment ou exige d'être cru. Il vient doucement, ne demande qu'un abri, et lorsque vous osez le laisser rester, il réchauffe une vie, et parfois un monde entier pour toujours.